Søren Fisker. Taanna kinguliaq tusaannarlugu maani Qeqertarsuarmiunngissutsiit, tassa taamaalilluni malugiinnarsinnaavarput ilami aamma Fiskeri taanna qangaannisaanerusunngulersugut taanna maani Qeqertarsuarmi takornartarilaarparput. Tassa arlaanninngaanniit naggueqarputit, kingornisuuvutit. Aap, suu, tassa aatakassama kinguliarisimavaa Fisker appamiugami, aatakassama Tuppiarsi. Taamaallunga pinnguama aatakassama kissaatigisimavaa kingulissani uanga kinguliarissagiga. Taamaallunga Fiskerinngorpunga Tuppiasinniunanga ataatanni. Tassa Fiskeriussutigaara taamaalillugu. Appamiunik arfannianik immaqa taakkua siuleqarsimagamik taamaattumik akutaasorsuupput ilagisakka taakkunannga. Taamaapput. Uanga kalaallisut pinngortitaasimammat tarrajuppunga. Suu. Tassa umiartornera aallartissimavaa 1966-imi. Siullermik tassa aallartippunga Kunuunnguami ilaasortaammik saqisuaqqatut. Aasaanerinaani angalasarpoq taava oktoberimi allatut ajornartumik unittarpoq Danmarkimut ukiunnginnerani ikaartussaasarami. Taava taamaalilluta unippugut uagut. Kisianni uniinnarnanga naalagaaffiup angallataataanut ikisarsimavunga aavuukkunnut allikkunnut sinersorusaarlugu ukiunerani tassa Kujataaniit Nanortalimmiit Sisimiut angullugit ukiunerani angalasarpugut. Taava aasaanerani Upernavik Qaanaaq aggustimi periarfissaasarput aatsaat tikinnissaa taamanikkut siku issusarnermut. Assut sikua issusuupilorujussuusarami navianartorujussuugami sarfartunermullu. Taava tamakkua aqqusaartoreerlugit ukiut immaqa pingasut sinerissami tassa sinersorusaarpunga siullermik. Taava 67-imi Edith Nielsenip pissarsiarisimavaa Aasianni. Tassani saqisuuvunga imaat, D-strengitut taamani D-strengeqartarallarmat. Tassa ilinnialeqqaatut. Taava ukiunerani angalasimavunga Amerikamut. Europaminngaanniit Amerikamut. Taava Europaliaqqikkatta angallavissarput nallermat nunatsinnut ingerlaqqittussaagalugu uanga Københavnimi uniinnarsimavunga peqquteqarlunga ilinniarusullunga umiartortutut. Taamaallunga umiartorneq aallartissimavaa ilinniarfigalugu Esbjergimi. Tassaniittarsimavunga ukiuni malittariinnarlugit ukiut pingasut qaffassartarlugit umiarsuit nutaannguartornerit malittarinersarigakkit atortui taavalu malinnaaniarneq assorujuk pingaaruteqarami taamanikkut uagutsinnut umiartortut peqatigiiffianinngaanniit. Taanna 1970-imi naammassigama umiartortut peqatigiiffianukarama tassa umiarsuassarsiortussanngorlunga stempelilerama Esbjergimi atuariarlunga. Umiartortut peqatigiiffianiilluta pingasunngornikkut understøttelseseratta. Taava pingasunngornikkut suaalerpoq, anisoqassanngitsoq umiartortut peqatigiiffianinngaanniit suaarutissaqaraminngooq. Kinalu pigaa nalullutigu suna suaarutiginiaraa, sunaaffa uanga pigaannga. Assorujuk tupakkama. Qaqissitaaqigama tappikkunga qulaatungaanut. Taava umiartortut peqatigiiffiat ittorsuata saariarsinnarlugit tamakkua takanani ataatungitsinniit tikkuartuusariarlugit uumatut ilinniarsimagaluarussi matrositut taaneqassagaluarpusi. Tassa aana aatsaat umiartortoq. Naammassiuvunga tassa, naammassissutigaara uani sumiluunniit umiarsuarmi inuttaallunga qaani sulisinnaallunga soorlu P. Pingaarutilik aquttutut. Tassa Poorsimaamik taaneqartarpoq. Poorsimaanngorpunga umiarsuuqaani sumiluunniit angalasuni. Taava ilinniarsimanera taanna aqqutigilluinnarlugu umiarsuannguit ikiffigisarsimavakka ilaat tujormisut, assorujussuaq tujormisut. Atortuluttut, pisataluttut, iluamik nakkutigineqanngitsut. Taavalu allatut ajornartumik uninngatittarsimavakka atortussaat tamaasa naammassiniaqqaarlugit aatsaat pissarsiaraangakkit aatsaat aallartarsimavugut. Qujanartumik. Taavalu ingerlaarninni umiarsuaq tamaat nakkutigalugu suliarisarsimavagut kusanarsarlugit atortui tamaasa misissorlugit taarsersugassat taarsersortarlugit. Aamma pisariaqartorujussuusarami usingiaani atortorujussuusarami, nunalikkaangatta, taava aulakkaangatta nammineq atortugut taava misissorlugit taarsersugassaappata taarsersoqqittarlugu. Taamatut ingerlasarsimavugut. There's a ship lies rigged and ready in the harbor. Tomorrow for old England she sails, far away from your land of endless sunshine, to my land full of rainy skies and gales. And I shall be aboard that ship tomorrow, though my heart is full of tears at this farewell. For you are beautiful, and I have loved you dearly, more dearly than the spoken word can tell. For you are beautiful, and I have loved you dearly, more dearly than the spoken word can tell. Taava taakkunaniissinnarlunga Ole platforminut saaffiginnissimavunga A.P. Møllerip umiarsuataanut aqqutigalugu. Taava Nordsømiittarsimavunga Mille Hagemi Percy Golfimilu. Qaammatit pingasukkaarlugit umiarsuarisannguagut atortaratsigit qaammat qaangiukkaangat taava allamut nuuttarluta soorlu Nordsømiissimaguma taava Mille Hagemut nuussuunga. Taava Mille Hagemiissimaguma Percy Golfimut tulliani pingajussaanut nuussuunga. Tassa ukiut kaallakkiartornerani taakkua malittaralugit ingerlasarsimavugut nuannertorujussuuvoq aamma. Kisianni Nordsømi ukiukkut soorunami anorlertartorsuaq mallernikkaapilorujorujussuuvoq. Kisianni aamma sungiusartarpugut allatummi ajornaqimmat. Naluttaqaagut, ilaa nalunnguartaqaaq sungiutiinnarlugu. Tassami immaqa iluaniiusaannavikkami tamakkua kalittaataasassuit assartuutigisartagaat. Pukkittukujoorsuit. Kisianni angallatikkuminartorsuupput. Tassa nakkutigisarparput Ole platformi qanoq nikeraarnera malittaralugu. Taava qanoq pisoqassagaluarpoq ikiuuttussanngorluta taamani. Kalittussaallugu imaluunniit arlaannik kisaatissaannik kisartussaassallugu. Taavalu atortorisaat taarsersortarpagut Aberdeenimi Skotlandiminngaanniit. Qaammammut ataasiarluta assartuusarpugut atortukunik taavalu atortut nutaat avammukaallugu. Taamatut pisarpugut. Taava angerlaartortarsimavugut aamma Aberdeenikkoorlugu Londonikkut. Londonikkoorlugu. Taamaalluta ataaffeqartarpugut. Taava ukiut qaammatit arfinilinngoraangatsigit sumulluunniit feriarsinnaatitaasarpugut A.P. Møllerip kissaatigisaatut. Timmiartuutaanni tassa feriartarpugut sumulluunniit taakkua namminneq isumagisarpaat. Uagut imigassamut kisiisa isumagisarpugut tassani nerisassat hotelit tamarmik akeqanngillat. Tassa ajunngitsussarsiarisimasartagaat A.P. Mølleriminngaanniit. Aamma ajunngeqaaq. Kisianni Taava aamma samunga Japanikkunnut angalaninni aqqutigisimavakka Jørgen Larsenip containersuutai nutaarsuit. Taakkua assupilorujussuaq pissanganartuupput. Ullut quliinnaq ingerlasaalernikuugatsigit umiarsuersuit sukkanermut. Assartuutaa qaammat iluittut ingerlasartagarput ulluni quliinnarni sivisussuseqalerami. Aqquteralassuusarsuugami taakku umiarsuit orsutortupilorujussuugunarmata sakkukillisarnikuuai soorunami. Aallaqqaammut 36 knobersortarpugut. Taava ukiukkut ukiorissigaangat 28 knobinngortittarpaat malissuit sakkortusaramik imarpissuit malissuit ulorianartorujussuanngortaramik itinnikkaarujussuusaramik umiarsuartaanut kappussuunnartorujussuusarlutik. Allatulli aamma ajornaqimmat tamakkua containersuit uffa kalunnersuarni aalajangersukkat aamma allatut ajornartumik sukatertarpagut. Allunaasatulli aamma qasukkartarsimappugut tamakkua kalunnersuit. Qaqersartaqaagut pavungarsuaq. Tulleriissaallugit nivinngaatiteraluta. Aqqutaani. Misinnalaartorujussuusarput assut. Akuttusorujussuupput uaasarneri sanninngaallaaraangat aatsaat malunnalaartarpoq kisianni oqimaatsorujorujullutik sannikartarneri. Najummatsernartunuku tassa. Pingasoqiusarsuanngorluni umiarsuaq aalalерtarami. Soorluli napissasoq. Tassami ukorsuit aamma usii oqimaattarunaqigami. Qulaani isigalugu nangiarnartorujuuassi. Soorluli napisat kisianni anigortarpagut. Sivisunerpaajuvoq sapaatip akunnera anorersuarsiornera imarpissuarmi. Japaniminngaanniit Amerikaliaratta. Una Afrika isua qanormaanna? Cape Town. Cape Horn. Taakku arlalissuat. Qanormaa, qanormaa. Cape Horn. Cape Horn. Taanna itinnikkaarsuarni aalasarami ukiumut arfiniliarluni aasarlunilu ukiusarami. Qaammatit marlukkaarlugit. Aasariinnarsuaq misiginikuuara nittaattoq. Kisianni aappoq soorunami imannak nittaappoq. Silapiluppoq, ilaana silapiluppoq. Eqqatsinniittulluunniimmi umiarsuit ersikkunnaartarput itinneqarsuit tassali annertusaruttorami. Uagut angallatigisarsuugut takinermut malugineq ajoratsigit ima ingerlaannavittuugami. Malugineq ajoratsigit kisianni eqqatsinniittut morsuttarput soorunami. Itinneqarujussuarnik itinneqartarami. Tassanngaanniit Afrikami isuaninngaanniit Amerikaliarnitsinni misigipilunnikuuaa sapaatip akunnera. Atasuinnarsuarmi malli iluaniikkatta assaa pikkunaq. Isumaqarlunga apissinngitsoornialerlutigit taakku usersuagut. Taava aamma uuliasiornerup iluani Amerikami ikaartaatiniinnikuuvunga A.P. Møller umiarsuataani. Los Angelesiminngaanniit kaallakkiartorneranut Texasimut pisarpugut tassa sakkutooqarfissuit tankeqarfissuaqaramik. Tassa taakkununnga usigiartarpugut timmiartut orsussaat tamakku atortorujussuusaramik assaa sakkutooqarferujorujorujussuaq tupinnaqaaq Texasimiippoq. Taava Panama Kanalikkoorpunga immaqa 20-riarlunga. Ituittarnikuuara taamatut ingerlaarnitsinni. Aamma pissanganalaartorujussuusarpoq. Tassa uani qaanut pigaangatta illuatungaaneertuarsimappugut uninngaqqaartussaasaratta umiarsuagut angisarnermik. Illuatungaaniittut qaqereerpat aatsaat sisusinnaanngortaratta. Unnuisarpugut. Tassani aalisartarpugut, tamakkua Amerikamiut aalisartagaat aalisangarujussui, tyndfiskit, tyndfiskersuit angisoorsuit oqimaattunuku. Tamakkunannga sukkasuuliarsuarnik ingerlallutik akkerniartagaat taamaattorsuarnik aalisartarpugut tappikani qaavani. Tassa inunnut 42-nut ataasersuaq naammattarpoq. Kisianni oqimaak tallimaalluta ilaanni amuartarparput pikinnikkaarujorujuugami. Oqummersarsualiortarpugut angisoorujummik. Maskiinalerisutut oqummersarsualiuttarpaatigut tappikaniikkaangatta. Suulu tassa taamanikkut una ingerlaffigisimasaq kingulliunerarpat. Taava nunatsinni aamma umiartugaatsiaqaat. Ilaana tassa ukiut siulliit pingasut nunatsinni umiartorpunga. Uani misigisara ataaseq eqqaassavara, 68-imi ikisimavunga Siuartaamut Holmimut. Taava ukiunerani noqaavigineqarsimavunga Paamiuni sioqqanik tuapaaqqanillu assartuissasugut qaammatini pingasuni. Juulli qaammataa qaangiummat ukiortaarmat tasamunga aallarpugut Paamiunut. Suliartorluta assartuisussanngorluta tuapannik sioqqanillu assartuisussat. Assorujussuaq siuartarfigilluni tuapattarfeqarami pitsaasorujunnik. Qaammatit pingasunngorlugit angerlartussanngorluta, angerlartussanngulaaratta ilakka pilerpakka tassa naggataarpugut unnugu festialaassaagut. Isumaqatigereernikuulluta. Pisiortuuppugut tassa najoqqaassamaarlutalu. Taavalu aamma illoqarfimmi ilassinnilaarniarluta kammalaatigut naggataaqatigilaarniarluta. Sunaaffalu taamaasinnguassanata. Unnuaq aqqalillartoq aquttarput iseriataarpoq. Pilerpaatigut ammukaarniaritsi annaassinialerpugut. Naak qaali ajuusaarnannguarsi. Suna taava allatut ajornaqimmat ilatsinnut taakkua tunniutiinnarpagut tassa ilissinnguit nuannaakuttuinnarniaritsi uagut annaassiniartussanngoratta piffissaaruppugut. Sunaaffa Frida Danni arsuup avataani, Tornaarsuup avataatungaani kassorsuarmik aporluni siumiut putullarnerami. Tasamunga ornikkatsigu sarpissuit silaannarmiileruni. Una inorsartalersimagami imi maskiinamoortua tassa una aqorsua nillikartaleriarmat inorsalersimagami ingerlariaqqinnissaminut. Qujanartumik silagissiartorneq unnuaqqutsilluni qattoriartortorsuanngortoq tikikkatsigu. Taava qaammarsiilaariarsinnarlugit pituutarsuit siaartiteriarlugit illugiisillugit uiulerissaallugit pingasoqiusassuanngorlugit kalunnersuarnik akunnilerlugit. Kalillugu aallartikkatsigu. Oqinnerugami taamaalillugu pituutaannaanatik kalunnersuarnik oqimaaloqutserlugit pituutarsuit. Una umiarsuup naqittarnera taamaalilluni uagutsinnut malunnarunnaarsillugu. Ukua kalunnerit sukappata aatsaat uagutsinnut apissittaarami. Taava malunnarneq ajorami uagut alanitsinnut akimmeqattaarnera. Taamaalillugu kalerusaaratsigu. Iluaq. Pilerpakka naamerluinnaqqinnaa piissanngilarsi Paamiunut anngutissuarput. Unnuaqqutsillutik ullaanngulersorlu Kunuunnguamut kalusiutsinnaamik naak puukkama ualu ullaakkut innarnikuullunga. Puukkama ualikkut iterlunga sunaaffa Kunuunnguamut aamma kalitsinnaamik taamaalillutik pissarsiassaraluagut annaangajallugit 380.000 agguagassarsiaralutigit inuit qassiullutik, inuit tallimaallutik. Tamattami 80.000-innagunarpugut soorlu taamatut. 2,5 millioner agguagassarsiassaraluagut taamaalillugit annaagatsigit. Kisiannimi aamma ajunngilaq. Peqqissiminngilanga. Taava noqqaassuteqarnikuusunga una tassani. 69-imi. Taassuma fredag tanni Naalagarsuaq qaaqqugamitsigu neriartoqqugamitsigu avalattussanngorami, Paamiuniuna ilaaramikku aqqartartut, imarsiortut aqqartartut ilaaramikku torrallakkamikku ajornaqaarlumi avalattussanngorluni qaaqqugamitsigu neriartoqqulluta. Assorujussuaq tuniuartikkatta taqussanillu pituutassarpassuarnillu allunaasakujuppassuarnik. Taakkua tuppallersaatigaakka saniatigut. 80-imi maanga pivunga tassana Assili Brandtip oqarfigigaminga anakassammagu takorusukkaanga toqunnginnami sunaaffa toqoraartukassalliaasiit uannut. Københavnimut maanga feriarnikuulluni suaarfigaanga anakassappigu takorusuppaatinga tikeraalaarugut sunaaffa toqoraarnikuukkasi. Taamaattoqassanngimmat aamma atakassanga qimallungilerlugu unikkama. Aammami utoqqaligami 70 tungaanut immaqa ukioqalernerata missaani. Taavalu aamma Uummammigut battereqarami. Taamanikkut imannak isumagineqarpallaanngikkallarmata ukiut tallimat batterilernikuugamikku tassa batteria nungukkuni inuttoquppat eqqissinissaanut taamani taallugu. Tassami eqqississutigiinnarpaa batteri nungummat. Taannaana tikikkippoq tassa Arktisk Stationimut pinera. Tassa Arktisk Stationimi sulilerpunga Jakob kissaataat malillugu. Inuttaaffigisarpara aasaanerani angalanerup nalaani. Taava ukiukkut unikkaangat sujassaaleqinera ilaanni sivisugileraangakku makkununnga kilisaatinut rajarniutinulluunniit inuttaasarsimavunga ukiariaanut. Tassami juni, juli, aggust taakku missarluinnaat ilaanni sitsi aallartilaaginnartut unittaratta Poorsilimi. Taava sitsiminngaanniit juullip tungaanut sujassaaleqinartorujunngortarami uani. Taava ikiffissarsiortarsimavunga aamma tassani takussutissaqalaarusulluta juullimut. Qujanartorujussuusarsimavoq pissarsisarsimanikkut saniatigut taamaaliorlugu. Taava aasaraangat ikiffigeqqittarlugu. Taava Poorsilip nutaaq pissarsiararput 94-imi. Juulut ernera naalagaasussanngorsimavoq taanna ilinniarsimasutut allagartaqarmat. Nalinginnaasumik ingerlaffigiinnarsimavaa matrositut. Qujanartumik. Tassa attattuarsimavaa maannamut ukiut 35. Massakkut 65-iliineq angullugu ingerlavunga. Aasaru uannut soraarsikkaluallaarama. Tassa uanga pensionerpunga. Ikeqqissanngilanga. Taama pitsianngitsoq. Farilia sianeq. Ei, ikiartulaarallaan suliassaqarput. Taanna ukioq manna tassa naggataassaaq. Fari. Aamma 70 killilersimagamikkit naalagaanissaanut. Aamma ajunngilaq. Tassa taamaalilluni naammassigallarpoq oqaluttuaq. Qujanarujussuaq. Ullu.